One, two, three. Bulan sabit tak pulang ke peraduan. Ia merengut ketika matahari mengibaskan cahaya dalam sebentuk kibasan rambut. Senyum yang sempurna di langit gelap gulita seakan sirna di telan pagi yang jingga. Aku kasihan melihatnya. Maka, kupikir sebaiknya kuambil saja. Kusimpan bersamaku sampai nanti senja tiba. Bualku. Aku berbisik sambil menaruh bulan di bawah bantal dengan sangat hati-hati. Sebenarnya aku ingin menaruh bulan di bawah dipan, tapi aku takut. Kamarku ini gelap sekali. Hanya ada cahaya yang masuk lewat jendela dan pintu berjeruji. Terkadang bisa lebih terang dari ini. Hanya jika seseorang masuk mengantarkan makanan dan obat-obatan, mengganti spray atau mengganti bajuku. Jadi, kalau bulan ku taruh di bawah dipan, akan ada cahaya yang berbendaran. Seseorang nanti akan masuk dan melemparnya keluar seperti sampah yang busuk. Tapi tidak. Kau aman denganku, bulan. Kau aman. Kuusap bantal kumal dengan tanganku yang aku yakin tak kalah kumal. Kuusap dengan penuh kasih sayang yang bahkan sekecil debu pun tak kurang. Aku sangat berharap ia betah berlama-lama di sini. Menemani sepiku yang sering tak dapat kuatasi. Sejak kau pergi, sejak mereka membawaku kemari, sejak sajak-sajakku kemudian mati. Mati. Kau adalah ibu bagi aku yang seorang pujangga. Dari rahimmulah terlahir miliaran kata. Kucuri satu-satu, kubawa pulang, dan kuseduh dengan kopi pahitku. Kata-kata itu tak lain hanya cinta yang berbunga jutawan warna. Harumnya ialah semerbak rindu yang tak terpisahkan dari udara. Udara mesra yang menguap jadi awan lalu jadi hujan yang membasahkan. Tidak akan gigil aku jika kau janjikan padaku setiamu. Kau bicara sembari gemetaran bibirmu kau tahan. Kau kudekap semalam, namun sungguh sial. Sebab rupanya kisah Romeo dan Juliet terus menggelinding sepanjang masa. Menggiling anak cucu penulisnya hingga sampai pada kita berdua. Kau hanya seorang penyair saja. Anakku tidak akan kenyang makan kata-kata. Hardik bapamu ketika aku datang melamar. Aku tak menyerah, meski akhirnya ditampar. Mataku terang bisa melihatmu berdiri di ambang pintu kamar. Ibu melarangmu keluar, tak mengapa. Aku bisa mengerti kenapa begitu keras bapakmu menjaga seorang anak perempuannya. Aku memberimu senyum seolah berkata, aku baik-baik saja. Tapi darah yang mengalir di sudut bibir membuatmu bicara sesuatu yang aku tak habis pikir. Bapak, kumohon izinkan ia menikahi aku yang tak perawan lagi. Gelegar suara bapakmu, gemetar tangan ibumu, sementara dadaku bak digempur oleh kata-katamu. Sejak kapan? Bukankah setiap malam kita hanya melihat bulan atau bermain hujan? Bukankah sejak kecil hanya aku lelaki yang kau harapkan? Apa yang barusan kau katakan? Kata-kataku tercekat di tenggorokan. Bapakmu tak bertanya. Ia tak bicara apa-apa. Ia hanya mengambil bulan yang sejak lama ia curi dari langit dan ia sampirkan di pinggang. Ia tarik dari sarungnya bak seorang samurai menarik pedang. Kemudian kakinya menuju ke arahmu. Tangan berbulan sabit itu diangkat lebih tinggi dari kepala dan blas! Pekik ibumu menyaring menyaksikan kepalamu berguling. Aku tak sanggup. Aku tak kuat menahan amarah yang sejak tadi mendidih meletup-letup. Kusongsong bapakmu, kurebut bulan sabitnya, kupacung kepala mereka berdua. Sekejap saja, bulan sabit yang lama hilang dari langit kini ada di tanganku. Di tangan seorang pujangga yang baru saja menebas dua kepala. Namamu ku sebut kuat-kuat, bulanku ku genggam kuat-kuat.
Aku tahu seharusnya bulan ku kembalikan, tapi aku tak berniat memulangkan. Kubiarkan saja awan jadi mendung dan menangis meraung-raung. Bulan tak akan kuserahkan, akan kusimpan entah sampai kapan. Kenang-kenangan bahwa seorang pujangga untuk pertama dan terakhir kalinya melawan selain dengan kata-kata. Kubawa diri bersama bulan yang telanjang tadi. Hujan badai ku tempuh sampai di tengah jalan desa ini. Lalu kubiarkan saja diri kuyup bersama luruh kenanganmu dari surga. Aku bisa merasakan ia berhasil merebus rambut hitamku hingga merobek kulit kepala yang membungkus batok kepalaku. Lalu batok itu dilubanginya, membuat celah bocor untuk sesuatu masuk ke dalamnya. Bercampur dengan otakku, bersetubuh dengan liuknya yang rumit itu. Benihnya melahirkan kembali sosokmu yang abadi di kepalaku. Kau yang jadi bahan cerita untuk anak-anak cicak di langit-langit ruang abu-abu. Atau jadi lagu Nina Bobo untuk sekumpulan semut yang tak mau berhenti mengunyah roti manisku. Cicak dan semut mengangguk percaya ketika ku ceritakan pula bahwa waktu itu orang kampung berhasil mengambil bulan dariku dan mengembalikannya ke langit. Mereka tak tahu, saat aku rindu pada kekasihku, ku curi bulan dengan sejuta cara dan alasan. Tak akan ku kembalikan. Agar turun hujan, hingga aku dan gigilku dapat mengenang kisah kita yang berlerai.